Mae'n dda dy fi weld fy Mili Pala, Alcatraz, yn cyrraedd yma. A'i hoff fwyd ef yw mwyar. Pawb yn abod mwyar, glei. Mae'n ddiddorol, achos pan dwi'n gofyn I pobl os ydyn nhw'n chwilota, a maen nhw'n gweud, o na, dydw I ddim yn chwilota. A wedyn, dwi'n gofyn, o'r chi wedi bod yn pigo mwyar? A pawb yn gweud, ie, yeah, o do. A dwi'n gofyn, wel, maen nhw yn syml, ond maen nhw hefyd yn bwysig. Os dyw pobl yn meddwl amdani, bydden nhw ddim wedi mynd yn fylldurodd bant o getre, a bydden nhw wedi ffindio'r pethau bydden agos atyn nhw yn y clawdd. A mae hwnna'n golygu bod hwnna wedi bod am 7,000 o flynyddoedd ers yr oes neolithog. Mae yna berthynas wedi bod rhwng dynoliaeth a mwyar am o leia 7,000 o flynyddoedd. A wedyn, mae nhw'n gallu tyfu 3 metr mewn un dydd. A mae hwnna'n rhyfeddol, ynddo fe. Os ydych gardd yn llawn ohoni, newch y mwyaf ohono fe, a gadwch nhw I dyfu mobman, a mae nhw'n flasus. A mae nhw'n ffefrin I fi. A rhowch nhw mewn I tarten fale, gyda mwyar.